ʻAʻole he manu, iʻa, manu, Yeah. puaʻa, iʻa, ʻiniseka, manu. Yeah. ʻAno uh, Yeah, he- wae ʻia ʻeā kēia mau, um, kēia mau mea ola. Yeah. ʻEā, no laila, he manaʻo ko kēlā? Yeah. Ma waho o Hawaiʻi, nīnau aku, or he ʻano nīnau ʻole, but ʻōlelo lākou, oh, he, he aha ka mea mua, ʻo ka moa a i ʻole ka hua moa? ʻAe, ʻae. Yeah. ʻO ia ka nīnau ʻAe. iā lākou. Iā mākou, he mōakāka ma, wai, ma muli o nā laina o ke Kumulipo. No ka mea, ʻōlelo ʻia, hānau ka, ke, ʻoe, hānau ka pipipi i, i ke kūpeʻe. No laila, inā he moa, ha, and then hoʻohua ʻia. Hānau ka moa i ka moa. Hiki kēlā hua ke evolve, yeah, evolve, a lilo i kekahi mea ʻē aʻe. No laila, ʻo ka moa Okay, ka okay, mua. okay. ʻO ka moa ka mua, akā ka mea i ka hua, hiki ke loli. And ʻo ia, ʻo, he, he ʻepekema E, kēlā. e, e, He manaʻo ʻepekema, and ua maopopo ko mākou kūpuna. Yeah. He aha kāu kū, uh, hānau ke Yes, kūpeʻe? ke pipipi. ʻO pipipi, ʻae. I, i ke kūpeʻe. Kūpeʻe. And ʻaʻole like kēlā, um, ʻAe. yeah, kēlā species. Like ʻia nā akā- mea ʻelua kēia Yeah, manawa. he ʻAe. ʻokoʻa, right? ʻAe. Akā, ua hoʻo, ua hoʻomaka, ʻo, ʻo, ʻo ka pipipi ka mua.